Bang hang Zolai, Zopau, Zo-inn, Zo-an, min letnate ah Zo tawh kipan napi, pau le hamna ah pawlkhat in Tedim pau ci nuam hiam? I Tedim pau i cih pen Zomi pau i cih tawh bang kilamdang hiam? Tedim pau i cih pen kei ngaihsutna bangah a khawk ci ni in ah, Khalkha khawk, Falam khawk, Tedim khawk dan a hong pai in, kumpite in hong khenna pan a, tua pan a, tua Tedim gam a deuh a tengteng Tedim mi cih khawng a hong pai kha hi dingin um ing. Kei ummawhna hi maw. Tua pen no lamah a tengteng, a gentehna in ah, hi khin, i vek a hi khin thei, i vek a hi khin lo thei cih bang a pai ei ve. Tedim mi cih pen a tawptawpna, kitel kheh ding hi leng, kua teng Tedim mi, kua teng Tedim mi hi lo ding cih danin en ding hi leng, a Tedim mi cih pen a kua hi a, a hi lo ding zong kua hiam cih theih le kilawm sa. Tua in ah khatna. A yang kei muhna bangah, tua pau i cih pen, a Tedim pau ci a i zat ahi zong, ahih kei leh pau dang khat peuhpeuh, kei deihna bangah bel Zopau, Zokam mah ci leng a deih hi. Tua in a pai le deih mah, deih huai sa ing ka cihnopna hi. In ah, ZZA nuai-ah tu tadih a ei a kipawl thei teng pau leh kul se lo a pau khat a zang khawm teng, tua teng tu tadih a kipawl hi in thei. Den ciang a gamgi khawng lian tektek in ah ei innsung hi ta le zong tawmkhat pau tuam deuh khawng i zat hun hong om tam cih bel, tua bel thei keng. A gentehna in ah ko lam bangah tua Thado pau, Kuki pau i ci tuam ding hiam, tua bangin hong zom ding hi ta leh bang a ci tam cih khawng. Tua mah bangin ah tua Falam Khalkha in ah hong zom ding hi ta leh, tua i man tu laitak a i pau pen, eima pau ciat, i innsung pau ciat zang hang a, tua tawh kitel. Kei, ken bel hih tua i pau khen, a khen i cih a tuamtuamte, Mangten dialect ci-in ah, language tan a tung pawlkhat zong om dingin ah, i puahtoh ciat man language tan hong tung zong om dingin tua Zo, ei innsunga Zokam i cih khawng, Sizang kam i cih khawng, tu nong puah toto in pawlkhat in ah laisinna tan 10 tan ah, tan 12 tan khawng zong kisin to dingin, tua ciang BA tan ah zong kisin to kha dingin maw. Tua zong tha i piak kisam veve sa hi. Tua mah bangin ah tua Zokam i cih pen koi a thu dan ah trade language hi in maw. I zat tang theih, i kiho theihna paute, pau pen a vek a hong kibang khin lo kha ding ahi ve. Hong hi bilbial ciat ding ahi ve. Mikangte khawng zong a kibang na sak uh leh, amau omna zilzil ah, ei, nang tua lamte na hi maw cih a mat thei ahi ve. American te khawng bang zong a Southern te accent pen kitel vet lo ahi ve. Hong gen kik dih cih, cih a om liang ahi ve, amau zong accent na lian mahmah hi. Tua in hong etsak pen i pau, i awkaih na tuam ciat hi. Tua mah bang ei tua Zomi sungah zong i awkaih tuam ciat hi. Tu laitakah hong kibawl thak linguistic pana amau ngaihsutna bangah tua, gentehna tua Zo pau cih khawng, Sizang pau, Simte pau, Vaiphei pau, cih danin cih zaw, ci kei nin, Zo awkaih, Sizang awkaih maw, ci zaw ni, a hang bel a awkaih hi zaw, ei, word khenkhat i kibat loh hang a tamzaw kibang khin hi hang maw. Cih tua zong ken hoihsa hi. Ama a pau i cih sang a awkaih i kicihsak ciangin, Teizang awkaih zong hong om thei ding hi cihna hi maw. Bangbang hileh a hiang i common language i gen, mi tel dinga i gen ciangin ah a tel theih ding a mi tam dandan in ah tua pau pen mah zang thei leng dei. A mimal a ko innsung pau a tuam a om phial ahih leh a om hi ta leh, A hiang a mi hong za dingte na a tel theih ding tua i zat siam hoihsa hi. Ken tua hanga i zat, tu laitaka i zat pen mah, i zat ciat pen mah, kei Zo kampau hing ci leng ut lel kei ve. Ci khengkhang leng, kei pawlkhat kithukim, thukim, nong thukim sese uh kul lo ei ve tuate khawng. A hiang kei deihdan ei ve. Tua hanga ka taten, ka tapa khat in ah, pa, ei kuate, ci ei ve. Zomite. Zomite nuai-ah ei kuate. A hang bel tua ko kikhopna Zomi Christian Fellowship pana pawlkhat paikhia hi cianga maw, amau pawlpi hong gol zaw deuh in, amau hong paikhia in, amau lawmte zong paikhia hi cianga lamdang sa hi ve. A bang dinga Zomi nuai-ah om thei lo hiam cih ngaihsut dan khat nei hi ding ven. Zo ei kuate, ama kiangah innsung thu hong dong na hih leh hong gen thei in. A hiang innsung thu hi lo a, Zomi nuai-ah cih ciang bek hong dong hi lai, Guwahati tangthu ahih leh Zomi nuai-ah ei Zomite mah hi hang ci-in ah na om phot lecin hoih in teh ka ci. A hiang innsung thu pen ah khang thu ah kong gen ding om in teh, tua bel thu tuam in koih. A hiang tua i kidotna lian pen ah Zomi nuai-ah ei kuate nong cih lian bel Zomite mah hi hang ci kei ve ka tapa kiangah. Tua danin ah, keima tawldamna hi maw. Tua danin hong sang ning. Ei Zosuan sungah ut in ut kei leng i theih dinga kisam mahmah khat pen Lusei pau hi. Lusei pau pen Mizo language pen ei Zomite pau mah hi a. Tun BA tan, Mizoram University in Mizo, BA tan hi in tun MA tan ah hong paisak sawm uh hi. MA tan amau pau tawh sin ding om hi. Amau pau ka cih ciangin ah kei zong mi nong dot ciang, nang Mizo na hiam a cih ciang, yes. Ka khualzinna khawngah Mizo maw hong cih ciang, yes. Nang kua kici nuam na hiam cih ciang Zomi ci kei ve ken. Kei hong dot uh ciang ken Zomi ci-in amau Mizo hong cih leh yes ci kei ve. Tua pen, hi bialbual si ci-a nong cih uh leh, an hi bialbual kei ve. A hiang kei kua ka hi hiam cih kei kitel kei ve. Ina, tua ina ka lungsima a om pen, ei pen min khawnga i kideidan tentan pen nu aw mah ci khawm hanga, pa aw mah ci khawm hanga, i vai teng la kibang veve a, i khang guisut leng zong kibang veve a, tua hangin ah, kei ngaihsutna bangah, i hanciam ding, tua Mizo, ei Zosuan sungah i trade language khat pen tulaitaka min leitung bupah pau sin loh theih loh a ngaihsut uh Sen pau ei, Chinese pau. Mi thum zelah, leitungah mi thum na muh a lina pen zel pen Sente zah a tam ei, Sen. A mi Sente tamdan. Tua hanga Sente na, ka thugen hong tawmcik hong behlap leng. Tua John Naisbitt kong cih thapai pen mi lamdang kei ve lai deuhte. Aman ah tu ban kum tua 21st century en leucin aman ah white race vunkangte uk hun bei ta in ah yellow race te hun hong tung ta ci ve man. Tua cih pen Sente a cihna hi gige ve. Sente hong hat ding dan aman ah hoih taka genkhol khin ei ve. Hi cia ci ve. Mi pen a baih nopin gen leng, mi pen sum le pai ah patau nawn lo hi, khangto ciat hi cih i theihtheihna pen a baih mahmah khat hong hilh leng. John Naisbitt pana ka thei hi ken. Aman Sen Beijing ah ka pai in, Shanghai ah kha khat val ka va om in, inn a an huan lo 70% hi ci. Inn a an huan nawn lo. Mi innkuan a sai ah a nek zawh gige uh leh a economic uh hoih mahmah cihna hi ci. Ei pen Zangkung pai in nek nading dang om lo ahih ciangin sai ah i nek lo thei lo. Tua zong a man tawm theithei ding zong hi lai i cih. Tua tan a pai kha ahih leh, sai khawng a mi in, tun Singapore khawng economic hoih mahmah cihna pen, kei tua ko Doctor Hau Za Cin te in ah zan thum giak in ah Singapore ah. Tun zong tutung giak kik ding hi in ah. Kong gen nop pen, amau in ah nungak nasem a inn uh sap, room nih a tuam sap theih nei un. Tua room khat pen nungak khat in sap in, khat ah nungak nih, Sen nungak tuak vive ahi ve ua. Tuate pen in amau an huan vet lo a giak bek ahi ve ua. Koi a an ne hiam cih leh amau a nuai khawngah hotel tam lel ahih ciangah tua ne ahi ve ua. Mi tua tan a a nuntak theih ciang bel a economic hoih mahmah cihna ahi ve. Mikangte khawng in tua hanga an hong nekpih ning a cih leh sai a hong paipih ziau pen a economic hoih mahmah cihna ahi ve. Ei bel i inn mah i kihuan tangtang teng mah, bangci ding ei, a thupi ahihna khat. Mikangte in a inn a huan leng bel hong deih thupi sa mahmah uh in ah. Tua ahih man, Sen pau, a nihna Spanish, Spanish pau pen Spain te a neu mahmah hang uh hangin ah Spanish pau zang pen Latin America bangah South America kici pen ah Brazil cih lo in ah a vek ua zang khin ahi. Europe ah Spanish pau thei lecin Europe ah zong Mikang pau zat thei se lo a zin theih nang gam guk maw sagih maw om ahi. Tua in hong etsak pen Europe ah tawh Latin America a pau teng khempeuh Spanish te pau a zat theih ahih leh ci-in tun Mikangte mahmah in zong Spanish pau sin kik ei ve. Leitung sum le pai hong kizek nang a et uh ciangah Sen pau le Spanish pau, pawlkhatte in ah a thumna Japanese pau sin kulsak. Mikang pau zong a om lo ka cihna hi kei maw, Mikangte ah zong a om hi. Tuate et tuak, tua tan a pai ei ve tua John Naisbitt te thugen khawng. Ei a ah Zokam pen mah hong paisuak in teh. Koi pen maw cih bel gen nuam keng in a, Zokam pen mah hong paisuak in teh. Tua pen mah pau tangtang ciat leng i pau tangtang teng mah hong paisuak lel ding hi, ute naute. I pau loh teng hong pai lo lel ding hi. Tua tanin ah.